Hello, can I to? Barry take a hen. Well, is mis Barry O'Shucru, is as trolley cúnta hiri dom ó thuchas an catharas deise in Éireann, chum ag géirí go méid trolley in a cathair mar. Tug, so an rud faoi frálaí ná. Níl si túir freigraí ar marí fosna sin beáín dí má leúnmh dé á méid an be an ord agla seán ach tá ord agla i golóna so há sé. I'd say an cúscail mé single number eall ar na rudí a dúir mé faoi frálaí. Ó, sin ceist an bhá. Braham rud nácail is ag daoine ar bhreithníonn siad arm. Nú nar labhraíonn siad dom na céadúir, bí mise a gcónaí am ceannaigh smaoineh faoi rudaí. Bí mi gcónaí smaoineh faoi bachanna agus bí imníoch faoi rudaí, go háirithe na rudaí seo. Níl seo rud éag natá déanta go mheana fé. Ní mála an cai seo. Nach ba is ag daoine ag breithniú ar ó, tá me gcónaí ag smaoineh is overthinker mé, like den céad go. So, mar réad is anam dom, is as Kildara mé, is minter bunscoil mé. Ceap mé ar bheith damlíonn gur mealacht ar gach fear a bhfuil mé le bhí cáilín acu agus bhí mé mar an cáilín eile. And it was like blin a cha mé and it was like, oh, fire das. And then a lot again it would be like, oh no, tá cáilín aige. So níl an talam sa gra ar gur be. Hello. Hi. Cad is atá tú? Go on. Cad is andas? Mairead. Mairead. Is mis Barry Mairead. Aní as búla leat. That's a freshen. Well, níl búil le céile go fó. Yeah, treat them all arenos. Yeah. But there are no severe like phone call weird or like what you call it an phone line, like not nay. Sorry, if you couldn't sex phone line wrong, you'll run away from the wrong. Corbastet. Is as Kildara. Oh, yeah, good answer. Agus. Tú féin? So that's trolley cúnta hiri dom. Ah, no way. It's us Killarney Imawamo, so tá an gra agam than áin den tír. Yeah, ho clorna anani as is malam clorna. So where I tom trade kesh cart cúpla a chóirt leat nóg, mar bhalim sortí de eiscint agus fáilt macní smó fuad. So hosúla gom gúil sin okay? Yeah, sin go bhar tá siad agam. Well, tá siad agad ceapam. Well, where I currently castart the like Ganzi nu the Lena is compórdaí a hágad mar taithníonn siad san go mór lomsa. Feictú gan tamlín ha fleece all an arm. Well, ceap mis go se go holland. Straight last are all in these tiny and daithníonn se leat. Feictú míad cad atá. Oh, is bralam é sin. Oh, tá rud éigna anna cosúla seo a gomsa actually. Well. An fleece. Oh. Mairead thom gafa leis sin go hálan. Bhuc sé na mór an trúad am mar gur cuid duine eile. Yeah, no, tá mé gur ar sé. Curmé ceistir de bhóraid an mug nu an copán is fear leat a bhhaim an brahan go bhfuil tú ná a lána alt ó dhuine ón copána úsáin sin ar tháinig túla seo. Oh, 21 ma is. Bhí is go bhóraid. No, sin go hálan. Is bralam sin. Agus cén fá fethe héin an bhfuil sin like ar fuair tú a bhreilá fethe héin anyway right? Yeah, ceannig má uncle dom é ar má bhreithlá. Sin ánías. Tá sé so há ceanna gomsa agus tá sé gomsa nifig, tá sé anna cosúla seo. Agus níl mé just ag rá seo mór éid like impression í ana bhirtla agus just ceist bháin eile. An níanann tú dunking ar de briscí isteachtaí an tae? Déanam dunking ar gachar de seacham mo tae. Like, sin an fágur ólam tae chun brisca a bheith agam leis. And bhún mo bháim ná dom ná sean san go bhfuil seo róla scud. Ach ar chuúla tú riomh rud le Twix. Agus le Twix má tógann tú grime as taobh bháin de agus an taobh eile is féad leat é úsáid mar strá le haig tae so le a hol bun trí lei sin mar thoise an rud is deise ar dam. Is féidir aonmh le Kit Kat agus le fingers cuma. Níor sin róla a gom. Gach lá lá scola gur míle maigad bhir. Is léir gur mún torthú ar aon nó so gur míle maigad. Tá mé géirí eiscint nuair seo agus chu mé ceistart rud éigean a léiríonn do fashion a spáintom. So feicmid mis cad atá seo. Okay. What the? Oh. Dainker sísar agus mí nó mé dit céir é. Fierce fitness is like tíléna é, fierce strong. Tá mé ghlacha leis gur like rud aclaíochta tá an rud éige mar sin? Yeah, céim picture atá ar chill? Tá sé like gá
Iasc. So Go F. Is it go Iasc atá? Like go... Cut... Not Tina, eh? Yeah, Vader? Sorry, Vader? Ceapan gur Tina, eh? Ceapan sure go Iasc go bhí so tá anna bhrón. But no, it's féidim Tina is gan cuma. Is even Eascarach, sin cead a cam agus mé amach ar an mod. No. So it's even like Iasc. Okay, near formation o seo. Call me into a Iasc. No, to make like Níl sé badal Eascar dúgur a bit. Cada ho sé buinte be, an aclíocht atá. Yeah, so it's like aerialist me. So Dainam trapeze, rinne me silks, Dainam flying trapeze, agus mínam glaciacht cumá. So sin sais an passionate agam a bheith san air agus sig Dainam fachtiach san air. Oh, will tú maga? No. Cínta, an or sin na maga. Okay. Yeah. Ní isgrí me is aerialist me. Oh my yeah. So, agus míon tú sa circus? No, níl me go má sin. Like date in the best circus, machar me an Thomas Jock, but no. Okay. Just is rud síimseach de é. So lurg me scúb fiacla ut a bhraid. Is gom go bhfuil sin anna aisteach ach a rís massna sorry eintíam sé anna aisteach. Like just massna léiríonn sé rud faoi goin out an scúb fiacla tácha, mar léiríonn sé go míon siad ag scúba fiacla. So hom chun brathnú ar seo. Oh, seo unreal. Spotlight oral care. Cá mé sin all my hain actually. Yeah, so sé go má bhfuilin é. Oh, ceala go mé a chas ar siúil. Ní úsáid mé. Oh, yeah, like, tá sé go bra. Jesus. Sin vigorous. Sin láder. Oh my yeah. Tá se chuna seo nach gur maithagad a bhraid. Bug sé na mór an trú domara gur good today seo comá. Yeah, tá mé bortha faoi mar rudí, like, tá mé gurí ar así. Tá ceist bháin eile gom de tá is go méid déanamh interrogating ar agus tá brán ar mórraid, but an raibh tú riamh idrálaí. Bhí, yeah. Go cad a captive faoi. Ní mé gafa leis. I gumrád le calarna, níl sé átas fearlam. Oh my yeah. Tá má chrí actually marista. But like, coníonn tú in acha leis an áit is áile riomh. Like, ní féidir ará go bhfuil trollí níos fear nach calarna. Like, sorry, hom begáin gobsmacked fi láthair. But hom chun an chórá seo a bheith goin arénos. So an dó latsa go bhfuil Kildare like an call. You know, Charlie is just like Neil and vibe co death and oh my yeah. I know graduate my passionate mo tá agam ná a bheith in mo aerialist, but like I'm passionate mo tá agam ná an tíra agal is evil am go tastal chuna sa mo híon tú faoi tastal. So háid éis lá an taislí anmh taithníonn sé lom ach domsa is málam sa éan. Ná níl méid rá nach simigum taistal, bud an céad rud a há fánar míanamh so le fiúan smuoíam faoi taistal an down ná éire taistal go thomláin. Okay. Cad a ceapan tú faoi sin? It's like brought Darren. No. Yeah, no, like ein team agus is even with tastal team na heron, but like it's áit cóbheogaí seo, like tá mé géirí an dana eáil agus ag nó tá I bhfad níos mó cótóir agus like daoine le bualadh lo. Ceamh gur an dáta sin go hálam. Háithne sé go mórlam. Bhí beáin dar gón tú gine ach das mis rénos chu mé an orthaí. Tá sé anna as agus na rudí a thug si dom chumá a bhí léhí bhíidir go hálam. Made it. A thug si dom, is lumsa is siad an mhór gur míle maithagat. Yeah, bhí sé go jazz. Yeah, is málam is even a bit kind, fim féin. No, is málam bhír le daoine agus, yeah, bhí sé go jazz. Ceadam go maiid flís a gá aige? Beidir mo cheim faoin am seo gur chuir sé ar é. Hello, well it's not, that's búla lá, it's Mr. Barry. Right. It's bralam de gúna. Yeah, it's málam de flís. Tá sé anna cosúla do flís, nach good. Yeah, tá. Sorry, ní raibh méid súla nach chun cuma seoirt. Tá tú bhd níos dáthúla ná mar bhí mé ceapa. Rochan ar dáta le mórréid.
Hathan an tridlum. Now, ní like my bronach mai yarn tusa no, to be fair, but hathan an data gomorlum agus is malam nor a hoswort on equivalent sin idir gwini, but hathan sin gomorlum agus bravram don our data. Níl mé cínta, like, yeah, and it's an tastal, like, tá mé ag fágal. So, yeah, bhíag duine ag tastal a bhfuil sásta dul chomá, or not sásta dul but like, you know, Take them go home now. like, inas fiúlam nuair a deir an daoine seo, like, nuair braithníonn tú very dinner fad, I'm like, oh, sin bhfuil smásta, like, yeah. Sin go home law, okay, take them go home law. It's féidlin a bheith mar cuarda. Okay. Má hagan tú controlí. Má hagan tú controlí agus dearan tú controlí. An búlam mid sa lór. Okay, not tú go sa lór. Limnach. No, okay.